Incwadi kaSamuel wesibini kwisahluko seshumi elinesibini Samuel wesibini kwisahluko seshumi elinesibhozo 18 kwivesi yeshumi elinesibhozo 18 iSmirnov. Sifunde nje le ndaba. Ke kaloku uAbhisalomu ekudleni kwakhe ubomi wayethabathe wazimisela ilitye elisentilini yokumkani ngokuba ebesithi andinanyana wokulikhumbuza igama lam. Walibiza ngegama lakhe elo litye, labizwa ngokuthi sisikhumbuzo sikaAbhisalomu unanamhlanje. Inkosi yawusikelela ifunda kwelizwi langoku nangunaphakade. Amen. uAbhisalomu unyana kaDavide unabo nyana xa ujonge entla kweziko bakhona onyana bakhe, kodwa ithi vesi wazithabathela ilitye esaphila elisentilini walibhala igama lakhe. Uthi ke ngoku into abangela loo nto leyo okokuba mandenze le nto kungenxa yento okokuba andinanyana wokulikhumbuza igama lam. Unonyana bathathu but akananyana wokulikhumbuza igama lam. Unyana ayingonyana ngebhlukwe, unyana ayingonyana ngokuya ngaphezulu apho sasuwe khona, but unyana ngumgcini nomenzi womthetho kayise. Anganebhlukhu unyana ingabi namilenze emibini, ibe nomlenze omnye, oko kukuthi ibe sisiketi. Ukuba ngabe umthetho kayise nonina uyawenza, unyana lowo. Ewe. Haleluya. Unyana. Unyana ngulo mntu bantakwethu bathi apha abaShumayeli xa bethetha ngaye kwincwadi kaYakobo, ukuba ngabe ubani unayo unyana unabo ubomi, kodwa ukuba ngabe akanayo unyana kaThixo akanabomi. Konyana onabo unganonyana obazeleyo kodwa ungabi nayo unyana kaThixo, angabikho kuwe ongumoya. But le ntombazana xa inomoya kaThixo inonyana, iyakwazi ukukhumbula izinto zekhaya. Kukho abantu apha bantakwethu abanemali but amangcwaba oyise awenzelwanga matye, kuba ilitye alenziwa yimali, ilitye lenziwa yingqondo. Ilitye baninzi abantu abanemali, abanye ngooceba okabazi yonke loo nto leyo banemali, but imali ayikwenzi into okokuba ukhumbule. Apha abantwana bakaSidima bakhumbula into okokuba ngamathambo lana ekufuneka into okokuba kubhalwe phezu kwawo ukwenzela uba wonke umntu xa esiza khona apha egadini akhumbule. Kukho amathambo ebendisuka kuwo. Yona nathi incwadi uThixo ke thetha kunye noJeremiya uthi ndingekakubumbeli esizalweni sikanyoko, ungekaphumi nasembilinini. Umntu uphuma embilinini, umbilini usendodeni, uphuma embilinini abheke esizalweni. Uthi uThixo ungekaphumi nasembilinini, ungekabonakali nasesizalweni, ndakwazi ndakumisa wangumprofethi wentlanga. Sithetha apha ke uAbhisalomu ukuthi into ebangela into okokuba mandenze eli kungenxa into yokuba andinayo unyana wokulikhumbuza igama lam. Abantwana bakaSidima bancama yonke into. Le nto yaphuma engqondweni, masenze ilitye likatata. Ilitye bantakwethu niyayazi
kudala nangicula ingoma apha ezazicula ngaze iSoul Brothers na ungabomthembu umuntu bothemba ilitye babhale kwinto ethembekileyo bathenge ilitye kwabhalwa lento lapha kubo yabhalwa elityeni ukuze lilitye linombhalo enizawuvufundwa njani na lizawuhlala lihleli apha kodwa xa ubunomisa umntu uthi makahlala apha ebeza kumka abethwe zingqele emke kodwa bakhetha ilitye elinombhalo. Ewe. Elitye apha salo imandawe lento ifuna zibuye hey sidima zibula khawuhambe manje washumayela nawe uyabantu abangasekhoyo bheka komfanelo nontsikelelo bheka kolungu bacele into yokuba kule mihla yakho yokugqibela umke ukode eshumayela i-ATM ibingekho ngaphambili namhlanje uyombaxela into yokuba kukho into ekuthiwa yi-African Transformation Movement umbutho wobunye umbutho woxolo wokusondeza uxolo ebantwini kuba sibone into yokokuba ukubulalana kwabantu kuchaza ukuthi singamakholwa si-useless ubukho bethu xa siza kuyeka ilizwe abantu babulalana. Sihambe sithi siyakudumisa Thixo siyakuvuma ukuba nguye wova kodwa emveni koko abantu bakaThixo bayabulalana. Umkhonzi lo mntu kuthiwa ngumkhonzi yi-ambasada emi phakathi kwaThixo kunye noSathana ethatha abantu bakaThixo ibazise khona kuThixo bangadlali uSathana. Mina ningxamele into yoba nohamba kwizitrato zegolide nithini ngendlela kaCengwa qala ngendlela kwaCengwa kuqala ningangxameli izitrato zegolide ibhasi zizawuwapha sakulangasela Jerusalem yemadoda kanilangazeleleni ingume yentsa langazelelani ingume yentsa nothi iJerusalem entsa nothi izitrato zegolide enizawufika khonapho because niqhela urhwaphilizo nifuna ukuxuzula kwaloo golide. Afuna nokuba naloo golide ukuba lento ubusela nimqhelile. Apha sifuna uxolo apha sifuna uxolo umntu angoyika omnye umntu apha sifuna uxolo xa ubona umntu ube nethemba nakumntu apha sikhula thina apha kule ndawo bekuxhelwe ekhaya inkukhu ingabonwanga kwatata uHlengiwe kodwa ndinikwe imagi enomlenze inkukhu nomhluzi ndisekutshezi engakhange abone yayibubuntu obo obusasuswa kubo namhlanje ndinefriji uxole into yoba khona umane uyidifroyisa uyikhupha pha because awunawunika mntu kuba kukhona ubuntu. Idiphele inkukhu iphele inkukhu uba khona xa utya ngotyona ngumntu ongenasinywa imumuda mnamumu phela ingcafu idliwe yifriji because awunawuzinike mntu sonika abantwana ngobafunda kodwa uAbsalom yena wazimisela ilitye ngenxa into yokuba esithi andinanyani wakulikhumbuza igama lam wathatha ilitye wabhala elityeni enonyana bathathu. Yho hayi nalixakwisi ndimyeke sizawufunda ke bantwana bam salinyusa kakuhle ningalingxamelanga nalithela chu okomntu ohlafuna irayisi uthi chu unyusa uzalifunda kunontombi.